Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski li permisib an Islam pou ki enn madam ki finn gagn talak e finn divorse, e answit li finn remarye, pou ki li res dan lakaz de so ex-misie e avek so fitir epou? Alor, sa li depann fitir epou la. Plito li depann ex-epou. Si ex-epou, li pa finn trouv okenn problem, li finn akord sa lamezon la a so ex-madam. Donk, si li propriyeter lakaz la, si li finn dakor, pena okenn mal. Me san konsantman misie la, li pa gagn drwa abit dan lakaz de so ex-misie avek so nouvo misie, san konsantman de so ex-misie, parski lakaz la, li apartenir a ex-misie la. Alor donk, li depann ki deal zot finn fer ant zot. Parfwa, enn misie, li kapav finn donn so madam talak, me akoz pou sekirite bann zanfan, pou madam la pa al partou, partou, alor donk, li akord li lakaz la pou ki li abit avek so bann zanfan, e li pa mind si madam la remarye. Si dan se ka, pena okenn mal. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn klarifikasion lor delo Zamzam. Eski bizin bwar li debou, silvouple, de lapar de nou ser Hafiza Tourabali. Diverzans ant bann oulama lor kestion bwar debou. An zeneral, ninport ki kiksoz ki nou bwar. E ena sertin bann oulama dir li permisib, ena bann oulama dir li haram. E bann oulama ki dir li permisib, savedir delo Zamzam oubien delo ordiner, pe inport, gagn drwa bwar li debou. Alor ke konsernan delo, bann oulama ki dir ki pa gagn drwa bwar debou, zot pa finn fer distinksion ant delo Zamzam e delo normal. E donk, mazorite bann oulama, oubien preske tou bann oulama ki dir pa gagn drwa bwar debou, zot pa finn fer eksepsion pou delo Zamzam osi. Ena sertin bann eksepsion, e sertin bann oulama ki finn dir ke selman delo Zamzam, li permet pou bwar debou, bazan lor enn resi ki, komkwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kan li ti pe bwar delo Zamzam, li ti pe bwar li debou. Alor, sa ki inportan ladan, se ke ena gran diverzans lor la. Me kan nou get bann hadis di Profet sallallahu alayhi wa sallam, tou bann hadis di Profet sallallahu alayhi wa sallam indik ki pa gagn drwa bwar debou. Selman, setadir enn resi depi Ali ibn Abi Talib ki finn bwar debou. Alor donk, kan, normalman, lalwa dan sharia li koumsa, kan enn sahabi li fer enn aksion, e aksion la, dan so laparans, li rant an kontradiksion avek bann hadis, alor la, priorite, nou servi hadis. Alor, dan hadis di Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou trouve ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn tre sever par rapor a bann dimoun ki bwar debou. Alor donk, konklizion ki nou kapav tire, meyer evite. Meyer evite, nou pa bwar debou, meyer nou, vedir bwar li asi, mem ki se swa delo Zamzam, inshallah. Kestion swivan. Mo lakour sa bizin gete, sa koumadir kabaristan inn abandone. Ena fwa mo anvi al deor, pa kapav telman loder. Mo'nn fini kazie dan lakaz la. Pena ler ou tann djinn fer tapaz kan mo tousel. Me Allah avek mwa. Kot ena malang shaytan so lakaz. Koran zis mwa ki lir. Misie li, li zis ekoute, pa pou trap Koran pou lir. Sa finn outdated, sa Koran la, inn fer, sa bann zot latet pa pou fasil, sa bann la dan zot latet, tou pou fasil zour qiyama. Mo enn madam inservab. Mo pa kapav gagn relasion intim avek mo misie, mo malad epilepsi leve. Mem bwar medsinn pa servi nanye. Me misie la pa le mo terminn mo salon, atansion, mo pou tro dan bien. Mo'nn plin res dan enn sel lasanm, me pa kapav dir nanye. Mo tiatia inn intekal, pena personn pou ed mwa pou terminn sa lasanm, sa salon. Mo ti pansion malad, mo bizin servi ek mo gard enn ti savings pou aste mo bann lezot kiksoz. Mo res met lord mem, dir kom enn fol. Apre, tou retourn malang. Alor, sa ki mo kapav dir ou, mo fer dwa pou ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fasilit ou lavi, li donn ou sabar, li donn ou pasians, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn meyer plas dan so paradi, inshallah. Pratik ou larelizion, fer ou sink fwa salat, pa fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, res dan ou ibadat e pran pasians, lavi li tre, vedir, lavi li pa eternel lor later. Lavi li efemer, inshallah, to ou tar, ou pou bizin retourn kot ou Kreater, e sa ki ou finn fer kom bon, ou pou rekolte li dan paradi, inshallah. Pran pasians, me sa ki ou pe dir la, mo pa kone ki ou laz. Si ou enn dimoun ki zenn, ou ena fami, ou ena enn fami lor ou ledo, ou ena mama, papa, ou ena frer, ser, e si ou pe trouve ou pa happy avek sa misie la, dan sa sitiasion li pe les ou viv dan enn sel lasam, e li finn deles ou, e tou an dezord dan ou lakaz, ou pa kapav fer nanye. Lerla ou fami kapav pran zot responsabilite, si misie la pa le fer enn zefor pou sanze, lerla ou retourn dan lakaz ou paran, lanplas ou pas par enn tortir parey. Me si ou pena okenn plas pou ale, ou finn aze, ou finn depas enn laz kot la ou pena fami mem, la ou pran pasians, parski kouma ou, ou tes linn pas koumsa, ena dimoun, san dout, zot sitiasion pli pir ki ou. Ena dimoun, li gagn agresion, li gagn bate al dormi lopital, e so bann zanfan bat li, e parfwa pa gagn manze, parfwa li malad, li res koumsa mem, pa aste medikaman pou li. Alor, konpare a sertin bann ka ki mo kone, ou pa dan sa sitiasion la, malgre ki ou sitiasion li difisil. Si ou pena otre swa, pran pasians, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ed ou, inshallah, e Allah subhanahu wa ta'ala pou donn ou enn meyer plas, inshallah. Aster si ou trouve mo kapav koz avek ou misie, ki ou misie kapav gagn inpe plis insaniyat dan li, li kapav omwin realize sa ki li pe fer, enn mizilman pa gagn drwa azir koumsa avek enn lot mizilman. E donk, inshallah, ou kapav, vedir, ou kapav call lor 5 918 46 19, ou vini avek ou misie, nou kapav asize koze, nou avek lespwar ki Allah sanz zot leker, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski bizin res roza, pa manz ditou depi fini koup bef? Be si apremidi fini, misie la vinn koupe, pou bizin atann depi ler ki koupe, oubien gagn drwa zis bwar kiksoz? Jazakallahu khairan. Sa se enn malinterpretasion de larelizion. Boukou bann dimoun ki pa'nn aprann, oubien bann dimoun, mo pa kone kot zot gagn sa sours la, ki zot gard roza zour kourbani. Pena roza zour kourbani. Pa exist sa roza zour kourbani. Pa gagn drwa gard roza zour kourbani. Alor, zot pe fer konfizion ant roza e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so sunna. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ena labitid, dan zour kourbani, li manz so premie repa avek laser kourbani. Sa se sunna. Savedir, si li finn fer salat Eid, salat Bakrid, 7 er, li finn fini fer salat Bakrid, so zanimo finn koupe 7 er 30, alor 8 er mwin 15, li manz laser kourbani. Parski bann kiksoz ti tre sinp alepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Pou set rezon ke li ti res azenn lematin pou li, kelke minit pli tar, enn demi-er tan pli tar, kontrerman a so labitid, alor lerla li manz laser de sa kourbani. Me dan nou kontex, azordi, sa vinn konplike, nou pran par, e parfwa nou pran par, nou abit a Port Louis, nou pe pran par Rose Hill, enn dimoun res Rose Hill, li pran par, par exanp, Terre Rouge, lwin, lwin, aster, pran par, parfwa dan sa lakour la, ena plizier bef pou fer kourbani. Alor, dan sa ka la, parfwa, bousie vinn fer retar, e finalman, dimoun la, so bef li koupe ver 5 er lapremidi. Eski li res san manze ziska 5 er lapremidi? Non. Sa, se enn move konpreansion de Lislam. Si ou sitiasion koumsa, si ou kone ou bef li pou koupe ver midi, ou manze lematin apre salat Eid. Apre salatul Eid, ou manze lematin. Apre salatul Eid, Eid al-Adha, ou manze lematin, parey kouma toulezour. Si ou kourbani pou koupe boner, vedir ki salat Eid al-Adha pou termine 7 er, e ou kourbani pou koupe 7 er 30, lerla ou pou kapav gagn morso laser, ou pou manze 8 er, 8 er 15. Lerla ou res azin ziska sa ler la pou resi gagn sa sounna. Savedir li depann. Si ou kourbani li koup boner, tre boner, vedir dan ler ki ou fer nashta, lerla ou atann ou manze depi sa laser. Si ou kone ou kourbani li pou koup pli tar, ou ler nashta inn fini termine, inn ariv 11 er, midi, oubien plis, la ou pa swiv sa sounna, li nepli enn sounna. Parski la ou bizin nouri, ou bizin manze le zour de Bakrid. Kestion swivant. Assalamu alaikum. Eski li form parti dan, ki bann exizans kourbani? Eski li depann lor nisab oubien lor income, vedir de sa, vedir chef de la fami? Ki ou panse apropo enn madam ki travay, enn epouz ki travay, li gagn 20 000 roupi par mwa? E osi, li ena boukou, boukou bizou de lapar de nou ser Mouallima Zaouja. Ekoute, sertin bann oulama donn fatwa ke kourbani, li obligatwar lor selwi ki zakat aplikab lor li. Savedir ke si zakat aplikab lor li, savedir kourbani obligatwar. Si zakat pa aplikab lor li, kourbani pa obligatwar. Sa se sertin lopinion bann oulama. Me dan le hadith ki finn dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Man kana lahu sa'a." Pa finn dir selwi ki ena larzan, vedir selwi ki ris, oubien selwi ki zakat aplikab lor li. "Man kana lahu sa'a." Selwi ki ena sifizaman larzan. "Falam yudahhi, wa lam yudahhi," e li pa fer kourbani, "fala yaqrabanna masjidana." Ki li pa apros avek nou masjid. Alor donk, lopinion paret pli ena sans, se selwi ki, dan sa moman la, li ena sifizaman larzan. Savedir, par exanp, ou enn dimoun ki ou zakat pa aplikab lor ou. Me le mwa ki normalman fer kourbani, le mwa de Dhul Hijja, ou'nn gagn enn par deritaz, ou'nn gagn gro som larzan, ou'nn gagn 300 000 roupi dan ou lame. Eski kourbani aplikab lor ou? Dapre sa hadis la, literalman, wi. Savedir, dan sa 300 000 la, ou tir 10 000 roupi, ou koup enn bouk. Alor, donk, ena de version, interpretasion. Enn dir ou fodre zakat aplikab lor ou, sinon, ou fer li koumsa. Me ou bizin kone osi ki mazorite bann oulama dir kourbani sounna. Savedir, selwi ki, mem li ena le mwayin, li pa'nn fer, pa enn pese, me pou mwa, pou nou, lopinion otantik, se kourbani obligatwar pou selwi ki, dan sa moman la, li ena enn gro som larzan anplis, ki li pa pe servi. Lerla, li servi enn parti ladan, li fer kourbani. E par rapor a enn madam ki travay, li gagn 20 000 oubien plis, dan se ka, si so misie pe fer kourbani, li pa bizin fer. Li pena pou fer kourbani so misie, sifi pou li isi. Me si so misie pena le mwayin, oubien so misie pa'nn fer kourbani, li, li bizin fer so kourbani li. Li fer so kourbani, e sa kourbani ki li fer la, li inklir so misie osi ladan. Kestion swivant. Assalamu alaikum. E mo misie res lor premie etaz e mo mama res dan mem lakaz anba. Nou ena de lakwizinn separe. Eski enn sel kourbani ase oubien bizin separe? Mo misie dir mwa ki si pran de, pa pou kapav, pou ena, si pran de par, pou ena tro boukou laviann. Laviann, zame li boukou. Parski ena tro boukou dimoun ki, vedir, pena ase manze, ke se swa mizilman oubien non-mizilman. Nou kapav koup 10 bef osi, laser pa pou ase. Pa pou ase parski dimoun dan le bezwin. Alor donk, sa rezonnman la, li pa enn rezonnman rezonab. E donk, si ou ena de lakaz, ou pe abit o premie etaz, lor ground floor, la, ou paran pe reste. Si ou paran, li, li indepandan avek ou, li fer so travay pou li, li ena so lakwizinn ki li roule, so depans pou li, ou pena nanye a fer avek zot, la li fer so kourbani, ou fer ou prop kourbani. Ou pa gagn drwa fer kourbani pou lezot dimoun ki pa tom sou responsabilite. Me si ou mama res anba, me selman ou ki okip li, ou ki vey lor li, ou ki fer so depans, la, dan se ka, lerla enn sel par kourbani, si ou pe pran. Me si ou misie pran, li pa inklir ou mama. Ou misie, li inklir so mama, si so mama pe res avek li, oubien si so mama sou so responsabilite. Par kont, si ou fer kourbani, ou res an-o, ou pe pran par pou ou, e ou mama li trouv sou responsabilite, ou ki okip li, ou ki fer so depans, lerla ou par kourbani, li inklir ou mama osi. Me si ou mama li indepandan, tou so bann depans indepandan de ou, si arive ou pe pran par kourbani, li pa inklir ou mama, parski ou mama li indepandan de ou. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo gagn bann assignment pou fer dan liniversite. Eski mo gagn drwa pey enn kamarad pou ki li fer mo assignment? Savedir ke ou pe swiv enn kour liniversite, enn degre, alor ou ena assignment pou fer lor sertenn bann size. Ou profeser donn ou pou fer bann assignment, e sa bann assignment la, li konte dan ou lexame. E sa bann pwin la, li konte, bazan lor lakel ou pou normalman gagn ou degre, oubien ou pou fail, si vedir ou pa fer assignment la. Si sa assignment la, li ena enn linflians lor ou outcome de sa kour la, savedir ou degre, ou bann pwintaz, li pou inklir sa assignment la, definitivman sa se enn form de malonetteté. Se enn form de triseri. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-makru wal-khadi'atu fin-nar." Traizon e konplo, li dan lanfer. "Wa man ghashana falaysa minna." E selwi ki kokin nou, li pa parmi nou. Alor, donk, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn interdir la malonetteté dan tou so form. Malonetteté, se enn form de mansonz, se enn form de triseri. Alor, enn mizilman, li pa enn triser. Ou pa gagn drwa donn ou assignment pou fer lezot, lerla ou pran kredi kan ou gagn enn degre. E parski degre la, se enn degre ki enn shahadatu zour. Sa degre la, li vinn enn fos temwagnaz. Parski ou finn fer enn degre bazan lor zefor de ou kamarad, alor ke ou finn atribie sa degre la a ou, ou pa gagn drwa fer sa an islam dapre lalwa sharia. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa get Ertugrul? Jazakallahu khairan, de lapar de nou frer Fahim Serali. Ekoute, an zeneral, nou pa gagn drwa get bann seri televize. Parski dan seri televize, pe inport dan ki kalite fason ou kapav, vedir, trouv li bon, bizin ena sertenn bann kontradiksion, lamizik, lindesans, sertenn bann nivo lindesans, malgre li kapav, dan Ertugrul, li kapav pa tro, pena bann lindesans, vedir, lekor paret, me ena maye, ena lamizik, ena anbrase, misie etranze pe anbras madam etranze lor so fron. Alor, donk, an zeneral, pena enn seri televize ki 100%, vedir islamik, ki permisib. Deziem, ena enn fakter, perdi letan. Alor, sertenn bann, sak epizod, ena de santenn epizod, sak epizod kout 1 er tan, 1 er tan edmi, oubien plis, oubien mwins. Alor, donk, se enn kiksoz ki perdi letan. Me petet pou sertenn dimoun, li tre inportan, kapav, vedir, get li dan enn fason, vedir, pa fason pou pas letan, pa fason pou zwir lizie, oubien pou, vedir, pou zis fun. Parski Ertugrul, se enn seri televize ki ena enn mesaz ladan. Se enn seri politik, sa, ke gouvernman Turki, Erdogan, prezidan Erdogan, finn fer sa seri la pou pas bann mesaz pou bann mizilman. E pou pas bann mesaz pou reviv, vedir sa, vedir sa pride ki enn mizilman inn perdi. Alor, parski azordi, tou kiksoz nou konplexe par bann Eropeen, par laras blans, vedir bann non-mizilman. Alor ke Lislam ki le dominan atraver listwar, Lislam ki ti regne atraver listwar. Ena boukou bann mesaz, ena boukou bann sazes, ena boukou bann informasion, vedir ki ena ladan, ena boukou bann kiksoz ki nou kapav servi antan ki enn profesionel, antan ki enn da'i, me selman, e sa, li, savedir, so lodians, li tre, tre limite. Savedir selman, wi, enn da'i, si li get sa seri la avek enn lespri kritik, enn lespri pou rod bann mesaz ki ena ladan, definitivman, ena boukou kiksoz ki inportan, ki inportan pou enn da'i kapav, vedir grandi li, kapav gagn boukou matirite, kouma viv avek dimoun, kouma dimoun viv, ki kalite traizon ena dan lavi, ki kalite prekosion li bizin pran. Wi, pou bann dimoun profesionel, posibleman, li kapav benefisie a sa bann dimoun. An zeneral, pa seri la, me sertenn bann mesaz. Me lemenn pou asize pou gete, pou fer lizie kontan, oubien aster pou vini, pou pran li dan enn fason romantik, sa, li pe perdi so letan. Kestion swivan. Assalamu alaikum, enn ti ransegnman avek ou. Ena enn frer inn post enn foto lor Facebook kot linn met bann hard lor likou bann bef. Me frer la inn dir, inn avans enn hadis ke Aisha radiyallahu anha, ki ti pe, vedir ki li ti pe met bann garlands dan bann zanimo ki pou sakrifie, ki finn ofer par le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki pou anvwaye a Makka. Eski sa hadis la otantik? Ki ou panse lor la, de lapar de nou frer Sheikh Zahid? Wi, ena enn hadis ki raporte par Bukhari ek Muslim, Aisha radiyallahu anha, li dir, "Fataltu qala'ida hadi Nabi, hadi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, thumma ash'artuha, wa qalladaha, aw qalladtuha, thumma ba'atha biha ila al-bayti, wa aqama bil madinati, fama hurrima alayhi shay'un kana lahu hillan." Alor, donk sa, sete enn informasion ke Aisha radiyallahu anha ti done kan Abdullah bin Abbas ti donn enn fatwa, selwi ki anvway enn zanimo a Makka pou fer kourbani, mem ki li dan Madina, li bizin gard bann, vedir restriksion ki ena lor li dan kourbani. Alor ke Aisha radiyallahu anha, li dir non, bann ofrann ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe anvwaye a Makka, li pa ti fer lalwa kourbani aplik lor li. Sa, sete rezon ki fer Aisha radiyallahu anha ti'nn dir sa. Me answit, li finn fer nou kone ke bann zanimo ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe anvwaye a Makka, li ti pe met bann, vedir qala'id. Alor, toudabor, samem ki problem avek tradiksion. Zame qala'id vedir har. Har ki nou kone dan nou koutim, har ki sorti dan Lenn, ena gro, gro fler ladan, ena fler roz, kouma ou finn montre dan foto. Zame sete pa sa ki Aisha radiyallahu anha finn dir. Qala'id, se ninport ki kiksoz ki atas dan likou. Li kapav enn morso lakord, li kapav enn bout feray, li kapav enn morso latwal, li kapav ninport ki zafer. Qala'id vedir enn kiksoz ki atase dan likou. Se pa har. Alor donk, fodre pa ki nou al fer enn kiksoz ki vinn inpe, kouma dir, lezot relizion. Alor donk, sa pena rien a fer avek sa pratik bann foste ki zot pe rod koze lor Lislam. E kifer Aisha radiyallahu anha ti dir ke li ti pe met sa lakord otour, qala'id, otour likou sa zanimo ki ti pe anvwaye, parski sa sete enn sinbol, enn reper pou bann dimoun ki pe al Makka. Sa bann zanimo ki pe akonpagn sa karavann, alor bann dimoun ki dan sa karavann, zot kone ke sa zanimo la, inn anvwaye a Makka pou fer ofrand, pou fer sadaqa dan Makka, a bann dimoun mizer. Sa sete enn sinbol pou averti dimoun ki sa zanimo la pa mal azir anver li. Sa zanimo la pa bouskil li, se enn zanimo ki finn done pou fer Allah plezir, pou fer enn ofrand dan Makka. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe anvwaye, ti pe anvway par santenn. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti anvway 100 samo. Ladan li ti koup, ladan kan li ti al fer Hajj, li ti koup 63. Savedir, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe anvway zanimo, li pa ti pe anvway enn, li ti pe anvway par dizenn oubien plis. Alor donk, larezon ki ti fer, kouma nou redir, larezon pou lakel ti met sa lakord la, se zis pou ki fer dimoun kone se kwa sa zanimo la, kifer pe akonpagn zot, e kouma bizin pran prekosion avek li. Alor, eski dan Moris nou atas lakord, nou atas har dan likou zanimo? Sa li pa form parti dan nou din, li pa form parti dan nou pratik. Si ou anvi atas enn lakord dan ou zanimo, oubien enn rotin, oubien enn bout feray, oubien enn lasenn, et cetera, kan ou avoy ou zanimo Makka, ou fer li. Me dan Moris, non. Eski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan Madina, kan li ti koup zanimo, zanimo ki li ti koupe a Madina, eski li ti atas har dan so likou? Eski li ti atas kit lakord dan so likou? Non. Sa li spesifik a bann dimoun ki anvway zot zanimo a Makka, e sa li pa ena okenn relasion avek har. Qala'id zame ti ve dir har, sa se danze tradiksion e danze bann inbesil, plito bann ignoran ki pa konpran larelizion, nek zis pran enn hadis, zot rod aplik li zis pou satisfer zot pasion. Sa li tre grav. Nou fer dwa ki Allah pardonn nou e bann erer ki nou kapav finn fer dan koze, e ki Allah subhanahu wa ta'ala osi gid nou tou ver le drwa semin. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.